Eh. Oh. Non, vous savez, madame. Eh, non, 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 ça va, ça va. Dites-leur de tester nos briques. Et cassez tout. Bon, eh, ça va, ça va, ça va, on y va. Ah non, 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 c'est pas fini. Regardez là-haut. Ah, eh, démarre, démarre, démarre. Abdul Service International vous propose des logements de diverses en ligne réalisés par une équipe de professionnels avec des matériaux de haute qualité. Devenez propriétaire d'une maison grâce à Abdul Service International, élu meilleur promoteur immobilier de la sous-région. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Savane FM radio kanubagaw, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba ka, an ka tarata foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Sali Some kumakan bari ɲɛfɛ, Lamini Gigima mansin kunna, an bɛ foli bila ka Savane FM 103.4, la radio des nouvelles idées. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Savane FM radio kanubagaw, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba ka, an ka tarata foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Sali Some kumakan bari ɲɛfɛ, Lamini Gigima mansin kunna, an bɛ foli bila ka Savane FM 103.4, la radio des nouvelles idées. Sã n bisa fãa zã n kɛpe Savane Télévision a kɛtba ne woto wakato tɩ yaa d kibe wa ne moor wakat la wotone tɩ d na n dɩk n taas yãmba d rũndã kibe wã zuraadã la wotone seg kẽeng ning sẽn maana kʋdgo n gom korengã zu-leesã la a yel tɩɩm yɛla a neb nins sẽn da segd n gʋlsba n wilg yella sẽn yaa to-to ning sebrã pʋgã b rãmb sab tʋʋmde b talla lame n tog kõ minisd ninga sẽn geta korengã yelle bãmb me na n dɩkame tɩ ta zĩig ninga segd n kẽng masã tɩ koeesã yaool wa tõog n tog n kom beene. D kibe wã pʋgẽ me d wilgdame tɩ na n seg pagba sẽn be Burzãng commune pʋga yaa rãmb sẽn ta tãab tõre la b yi wotone n wilgd b sũ-sãamse ne yõ-koglg kaalmã sẽn maneg n paam pãnga b zamaanã pʋgẽ wã. Pagba yiibã wilgame tɩ b ratame tɩ b tʋme sẽn na yɩl n tɩ yõ-koglgo tõog zĩndi b zamaanã pʋgẽ. Y barka Savane Télévision get ba fãa zãn kɛpd kibe zurada la woto la wegsga la zĩ-kãngã d wilgdame tɩ tɩg kẽenga sẽn maan kʋdga tɩ kãngã gomame karenga yɛla tɩ b gesa zu-loeesã yelle la bao yel tɩɩmã pʋgẽ wã la tigsga loogr poore sulli n da be n segd n gʋlse bũmb ning sẽn zĩnd beene wã gila ning sebr pʋgã sul-kãng rãmbã sab tʋʋmde b talla sebrã wa commune ninga sẽn geta karenga yell wotone wã bãmb me sẽn dee sebrã b na wa talla lame tɩ tõog n ta tɩ bala minsd dãmbã tigim pʋgẽ la bãmb na n tõog n sulgme sãn gese no-kẽnd ninga b sẽn tõe n dɩke yel-kãngã wɛɛngẽ e tʋmd n taag Issa Omara tɩ tog n zĩnda sebrã kũun wakat n maan kaseto a sola n sa wadg na n wa zug tɩ d paam vẽenem. Sõs kãseng ning sẽn zĩnda tɩ b gom Burkina Faso karengã remsg yellã tɩ b boond tɩ Assise nationale la a sẽn wom biis ninsã tɩ b rɩka n ning sebtak pʋgẽ n boond tɩ rapportã a taa ministr la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã kareng yell taoor mosã sebrã me pʋga b bilga yam dãmba la soay nins sẽn tõe n tũ tɩ Burkina Faso karengã sẽn yɩ 2021 wã na n tɩ tõk 2025 a paam pãng n paas sebrã me wotoon wã yaa sul la b zĩnig yã t'a Melege Traoré lʋɩ taoore tɩ b tʋm n pʋɩ t'a bãngr kiuugã nu-pʋgẽ n kʋmsa mosã n ning be a Adama Bolgo bãmb bee ministɛr la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã kareng yell zĩige. Zu-loeesã piila yiib la b yiis yaa tɩ zu-loees wo zu-loeese nebã kõ yam namba b na n ges b na n maneg to-to ninga yaa wa bãmba me tagsga donc tɩ b kõ wã tɩ sʋlem be be tɩ en tout cas ministre me ning sol-kãngã tɩ nebã sã n wa tagse bãmba rɩka n tʋg n gese n na n tʋm to-to ninga tɩ b paam ne kam fãa n paam n gese n bãngẽ en tout cas zu-loeesã yaa wãnto b n tags bũmb ninga b na n rɩka na-kẽnd bʋgɔ tɩ zu-loeesã paam n yidgi donc sul-kãngã yel tɩ rũndã bãmba tʋmame kʋdgɔ rasem piiga b tʋmame n na n maneg sɛbã la rũndã wa kõ ministre sɛbã en tout cas tʋʋm kãsengã la n baas woto wã tɩ b na n kẽng gouvernement nengẽ tɩ b na n ges mosã b na n maan to-to ninga donc rat n yaa Wẽnd bark pʋʋsgɔ parce que yãmb miyame tɩ yaa sɩda tɩ zu-loeesã waoogame tãmsb soolmame be tẽngã pʋgẽ tɩ pa nana bãasã me be tẽngã pʋgẽ yaa sɩd tɩ tõnd karengame a pa zu-loeesã waoogame ne yel-kãensa donc maanam tɩ en tout cas tags kãngã na n sõngame tɩ d gese na n maan to-to ninga tɩ d pa tar d ma maanega fo tɩ tõnd karengã paam kẽng taoore tɩ tõnd kõmbã yã bũmb wo bũmbu bɩ paam paam bãngre ne en tout cas yam tɩ bãmba me paam n tʋm n kõb tẽngã n tʋm kõb menga tɩ tẽngã paam kẽng taoore. Dɩl sebrã pʋga gom zurã bɛd sẽn be beene sebrã rãmb sẽn tagsã tɩ tõe n sõngame b yeelame tɩ b sã n pak zak kãsengã b sẽn boond tɩ central la n tõe n koosd karengã teedo la rɩtl sẽn tõe n sõngd karen-biisã a na n sõngame b leb n paasame tɩ b sã n tõe n me lekol sẽn paase karen-dot la kareng teedo la b leb n modge tɩ buudã goamã kɩ yãgna a sõngdame la yam dãmbã fãa sẽn be sebrã pʋgẽ wã b wilgame tɩ yaa bãmb me yãabo tɩ b tagsã tɩ tõe n sõngame sã n pa rẽ yaa ministr dãmbã n wat n tɩ zĩnd b sɛk pʋgẽ mosã n yãk b yam la ministr la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã karengã yellã b wilgame tɩ tao tɩ bãmb dɩk seb-kãngã n taas ministr dãmbã taoor tɩ b sulg n gese b sogenda sɛka ne tʋʋm noe toor-toor sẽn tʋmd karengã wɛɛngã sẽn be kɩrsa la galo tẽmsã pʋsẽ sẽn na n yɩl n tɩ bãmb me bãng tʋʋmdã sẽn kʋm sẽn be neng ninga. D na n kell n goma karengã yelle tɩ sẽndika la ninsi sẽn tigimd b tẽn-tʋmdb ninsi sẽn be b karengã pʋgẽ a sẽndika bãmb sul-kãsengã sega kibã ket ba zaame n na n gom nebã n wilg bãmb sẽn tog n zĩnd tigsgã pʋgẽ kʋdg n naage tʋʋmdã pʋgẽ bãmb me sẽn tagse bũmb ning zĩ-kãngã a neb koeesã pʋgã wilgame bala tɩ bãmb pa sake tɩ b mena pipi bãngr kaset sebra b sẽn boond tɩ CEP wã ye n le paasdme bãmb leb n wilg b la vẽeneg ba tɩ b bãnge tɩ sã ne BEPC wã gilgrã yiib n sao n boond tɩ second tour bãmb sẽn dat n mensa wã bãmb a coordination wã pa sak ne tʋʋm kãng ye la b leb n wilga kibã ketbã tɩ bãmb tʋmame sẽn na yel n tɩ karengã tõog n kẽng taoore la karen-saamdãmbã vɩɩm me tõog n yɩ noogo yaa woto tɩ wilge tɩ bãmb kosame tɩ karengã b dɩk no-kẽndre t'a tõog n yɩ zaalem Burkina Faso kaane b le kosame tɩ b modge tɩ b paam rɩɩbo n ning lekol soa sẽn na yel n tɩ karen-biisã tõog n paam n dɩt n b karem ne zĩ-kãng me b le wilgame yɛsa tɩ bãmb kosame n data tɩ b medg me lekol se tɩ karen-biisã tõog n paam n karme la b modge tɩ karen-saamdãmb zĩnd sõma la b tõog n gese tɩ karen-saamdãmbã me paam bãngr n paase la b leb n modgme tɩ tʋʋmdã kẽndre tõog n dɩke tɩ karen-saamdãmbã vɩɩmã me tõog n manege neb goamã pʋgã wilgame tɩ bãmb kɩyooga goos neerã. Tɩ b ratame tɩ b tõog n pids sard la ninga b sẽn dɩka sẽn na yɩl n tɩ korengã tõoge kẽng taoor Burkina Faso kaane. D na n yi korengã pʋgẽ la d na n kẽ Toma Sankara ne poorẽ dãmbã bʋʋdã n wilgi tɩ kaset rãmbã ket n pɩɩgdame sã yaa ne bʋʋdbã taoor wotone, bãmb me na n kell n togse b sẽn mi yellã pʋgẽ. Yaa rẽ tɩ colonel major Léonard Gambo la d n Suif Abdraman Zetiẽnga n leb n paase ne sergent Aljuma Lankwande ad yɩ bãmb b tãabo la sẽn pɩɩge sã rɩ bʋʋdbã taoor wotone wã. B sẽn pɩɩga ned fãa tõog n kõ kaset zĩ-kãng na n wilgi bãmb sẽn mi bũmb ning zĩ-kãngã wotone. D tʋm n taaga sibli na kelse n paa ne Sefan Sanu, b maana kaseto la a Gismaila raab wata zugu. Ad colonel-major Léonard Gambo, bãmb ragenda yaa b sẽn boond tɩ bataillon d'intervention rapide sẽn da be conseil wã pʋga taoor soaba. Nin-kãngã soab na n wĩndgame tɩ bãmb dag n da paama b sorb sẽn kõ bãmba rasmã tãabo n da sõm n kẽng tẽn-kʋdgo la bãmb pa tõog n kẽng b kẽndã. Dẽnd Toma Sankar kʋʋba daare, bãmb ra lebg n wa birũ wã wa tʋmd b tʋʋm bõonego. Yaa wãnkat kãngã la Gilbert Gengere na n bool bãmba n sok bãmba tɩ bãmb bee yaane, tɩ bãmb wilg tɩ bãmb bee birũ wã tɩ b a tɩ m na n wa yã tɩ bãmb lebg n get n tɩ yella yaa lebende. Taoor soabã n bool maamã ra sõm n yeelame tɩ mam wata a ratmã me kae pa a na n wa yãa maam ye. Kɩtame tɩ n kaood t'a Gilbert Dender pa wat wã, bãmb na n lebg n baoalbame la bãmb sẽn lebg n baoalbã ka ne ka bala la bãmb sẽn na n wʋm bugraadã rãamde. Dẽn bãmb kell n yɩ biro wã tao-tao n na n sig n gese yaa bõe n maande. Bãmb sẽn n sigda pʋga, bãmb yõsga Gilbert Dendere la bãmb dag n pa yãb ye. Yaa Gilbert Dendere na n kell n pa poorẽ wã n bool bãmba tɩ bãmb na n lebg n kelgba. Bãmb sẽn n vɩlgã la b na n togs bãmba tɩ yaa wala etɩɩra ra tɩ sodaas zaka to b rat n wẽ tõndo haya fo me soglge ne f nebã. Dẽn gom-kãensã loogr poore, b na n baoola Gilbert Dendere tɩ b wa gese rĩngã sã ne wala colonel major sẽn togsdã yaa sɩd bɩ pa sɩda. La Gilbert Dendere sẽn na n wata, b na n wilgame tɩ gom-kãensã fãa a Léonard Gambo sẽn n goma, bãmb pa gom ne gom-kãensã fãa ye. Dẽnd b sẽn kelg nin-kãensã a yiibã loogr poore, tribunal la taoor soaba b na n lebg n boola ned a to, yẽnda yaa sergent Aljuma Lankwande, tɩ bãmb sẽn wa n ta wa, b na n wilgame tɩ sã n ne wala yella daare bãmb yãa Gilbert Dendere zĩigã pʋga. Bãmb loogr poore, ade yaa adjudant chef Abduraman Zoetianga, tɩ bãmb yaa garde présidentielle la n da be b na zakẽ wã na pʋgdga tɩ yaa bãmb n da pʋgda Gengere wãnkat kãngã. La nin-kãngã soab rag n da paama zãmsgo nasaar-dãmb sẽn boond tɩ stage septembre kiu pʋgẽ n kẽng Po. Dẽnd b na n paama Tʋma Sankar sebre lettre b sẽn gʋlse n kõba n wilg ba tɩ sã ne wala rũndã wã révolution wã pʋga, bãmba ne Blaise Compaoré wʋm taaba a pa le yaa wʋsg ye. Yaa rẽ kɩt tɩ nin-kãngã soab na n dee sebre n na n lebg n wa wagdgo. B wilgame tɩ bãmb sẽn wa n ta wagdgã octobre kiu rasem piiga, bãmb na n sega président Toma Sankara. Bãmb sẽn sega Toma Sankara loogr poore, b na n modgame n sega Gilbert Dendere octobre kiu rasem piig la a yembre n wilgba tɩ bãmb tẽedame tɩ b sõmb n tʋma tʋʋma sẽn na yɩlẽ tɩ baoga yiibã n lebg n wʋm taaba. La bãmb sẽn n togsa Genger woto wã, ade a Genge deng n pãna n na n sak tʋʋmdã naan ye. La tarẽ b wa n baas n sakame n na n maan tigsga octobre kiu rasem piig la a nu ne a yibeoogã. Tigsga me yaa Tʋma Sankar poorẽ dãmbã sécurité wã leb n paase a Blaise me sécurité wã yõ-kogendbã. Dẽnd nin-kãngã na n wilgame tɩ tigsga wankate nebã fãa togsa b sẽn sõmb n maan bũmb ninga. La Gilbert Dendere bãmb pa tol n yeel tɩ baa fay seg taabã sẽn wa n loog bala, bãmb wʋma Gilbert Dendere sẽn na n togsa a nebã ra tɩ ta a poorẽ dãmbã haya tẽ paama kibare catégorie A rat fɩ kibar sẽn yaa kibar vẽeneg fas tɩ daar n ma sã ne wala adjudant chef Abdraman Zoetianga sẽn zĩnd wala bʋ-kaoodbã taoore n na n togs rũndã. Rẽnd yaa tʋmd n taga Amidu Zãngo, yaa bãmba n da lebg n wa buudã zugu n kõ tõnd vẽenem zĩ-kãngã d kibe wã na n kẽngã taoor tɩ na n wilgame a Norbert Zonkalmã yʋʋm 13 loogr poore. A nin-kãngã yella ket n bee nebã wʋsgo zutẽ ketame tɩ neb nins yaa nedg pãng rãmbã vẽenem na tõog n zĩnd b yella zugã. Bãmb me ket n bee moor pʋgẽ la no-kẽndre rẽndã yĩnga. B wilgame t'a yʋʋm 13 sẽn gilg n wat wotone wã, b na n sigla tʋʋmdã sã yaa tʋʋm bɛd n tõog n tẽege nin-kãngã soab yella wotone solansa wodg wata zugu. A François Compaoré wa n sak sari buudbã bool tɩ pa wa me a Norbert Zong neb tũud n taasa tãabã kʋʋba buud na n bʋʋme. Ad yaa Norbert Zong buudã sõngda tɩ yaa maître Prosper Farama wã n wĩnig wotone tɩ yaa ne sɛk sẽn zĩndi kɩba kɩtba ne CCVC sulla sẽn yaa sul sẽn zabd ne vɩɩmã keglmã. Ne sul ning b sẽn boond tɩ CODEPMPP wã sʋka yɩ wakat b sẽn wilg t'a Norbert Zongo neb tũud n taasa tãabã kʋʋba a yʋʋm 43 tẽerã. B na n talla tɩ pʋʋr n tʋ ragl b yaadẽ wã, b na n tigsa taaba, b na n kẽname la b leb n maan sõs yalemse. D sã n na n maan tẽere, Frãnsã rɩ bʋkaood roogã ra kõ sore t'a Frãnsã kõn paood tõe n wa lek Burkina Faso sari wa taoore sẽn keen ne Norbert Zongo kʋʋbã yell wɛɛngẽ. La mikame t'a Frãnsã kõn paood neb sõngdbã, b lebg n dɩka yella n kẽng ne nasaar tẽng sari bʋkaood ro-kãseng sẽn get ninsaal yalẽ wã na paam waoorã zĩigẽ tɩ b boond tɩ Cour européenne des droits de l'homme. Rẽ me n kɩt tɩ yellã na n gɩm n yasẽ. Dɩl yaa bãmb dãmb koɛɛ mosã la nebã gũuda. Masad na n kẽ nam sig yã yaa Bʋrʋ-zãng commune bãmb province pʋgẽ tɩ pagba yaa rasmã tãab tõre la b rɩk yã n yi na wilg b sũ-sãamse ne yõ-koglg kaarmã sẽn paam pãng b soolmã. Pagba yiiba woto b wilgame tɩ b ratame tɩ tẽngã zãad b tõog n modg n tʋme n na yɩl n tɩ yõ-koglgã tõoge n lebg n wa zĩigẽ. Tʋmd n taaga Abdulay Kĩnda paasda vẽenem. Yãmb sẽn ne pagba sẽn zãad saasa woto wã yaa naam sigi sẽn be Bʋrʋ-zãng commune pʋgã, pagb sẽn yi n wĩnigd b sũ-sãamse a ne yõ-koglg kaalmã wɛɛngẽ. Pagba zẽka koees wilgi tɩ rasmã noorã yõ-koglg kaalmã yaa wɩsgo bõmba soolmã pʋg beene. Tẽng-n-dẽmbã b pa tõe n yi n kẽng Gibo wall b yi n wa Bʋrʋ-zãng tẽngã pʋg ye. Bõmba sẽn vɩ rũndã rũndã yaa rabeem pʋga, bade b bɩ yõ-koglg kaalem n pʋgẽ. B koeesã pʋgã b le wilgame tɩ yaa toog ne bãmba sɩdbã tɩ b tõog n yi naam sig tẽngã pʋga n wa Bʋrʋ-zãng soolmã n tall wa kood biisi n wa kẽes b tẽngã pʋgẽ. Yaa rẽ n so tɩ b pak sora sẽn na ta rasmã tãab sõre la wa n tɩ yaa yẽsg sẽn kẽ sʋka n kɩt rũndã zaabrã woto b paka sorã n bas tɩ neb tõe n yi wa Gibo n sãag n wa Bʋrʋ-zãngã wall b yi Bʋrʋ-zãng sẽnega n le kẽ Gibo tẽngã pʋgẽ. Naam sig me yaa Bʋrʋ-zãng commune tẽn-bila la f sã n yi Bʋrʋ-zãng pʋgẽ wã yaa be la f tata n yaoog n kẽ Sũm province soolmẽ. D na n kell n goma yõ-koglgã yelle n wilgi tɩ sodaasã ministrã Aimé Barthélemy Simpore n leb n paa ne chef d'état-major général des armées a Gilbert Ouedraogo ad b zẽka b noore n kẽng Inata leb n paase ne Arbinda soolmã. Yɩ tẽne wã sẽn loogã la b sẽn kẽnga b kẽngame tɩ na n tog n keng d sodaasã ned yõ-kogendbã pɛlga b tʋʋmdã pʋgẽ na yɩl n tɩ b tõog n kell n tʋme tɩ yõ-koglg tõog n lebg n wa. Sodaasã ministrã sẽn kẽng zĩ-kãngã wotone b tog n kenga sodaasã pɛlga la wilg lame tɩ b kell n be poorẽ sẽn na yɩl n tɩ b tõog n tʋme tɩ zamana tõog n gãan laafɩ. La b leb n koasg lame tɩ b nedg pãnga tɩ b tʋʋmã pʋgẽ bɩ b modge tɩ tʋmd n ta sõng tõog n zĩndi bãmb sok ne nin-buiidã sʋka n leb n paas neb nins sẽn kõ b mens yam leoogo n na n fãag ba yirã tãnsoab n sood sa nugẽ tɩ boond tɩ VDP rãmbã nugẽ wã. Dẽnd yaa wotone la b tõog yã n tog n kenge b pɛlga. D kibe wã kẽngda taoore tɩ yam tẽnga nin-buiidã be arrondissement 11 pʋga yaa Nord Loti wã. Nin-bãmba rãmba yɩ rasmã yepoe la ning sẽn loog n wilg b sũ-sãamse neb sẽn dat n yigse neb kẽer b zags n beene wã. Aya neb sũ-sãamsã b sẽn na n wilga wilgame tɩ zags sõore sẽn ta bẽn pisoobl la a yembr neba la tɩ n yik wotone zĩigẽ wã la bãmb sũur pa noome ne tʋʋmdã sẽn dat n maana ye. La b sẽn wa n na n kẽna wakato b talla taale n taalg ned a yembre n yaa yam tẽnga wa paase naaba. Dẽnd tʋmd n taaga a Daooda yam lebgame n tog n pẽnegba la b lebg n waame na n kõd vẽenem yellã zugu. Ad yam tẽng nin-buiidã sẽn be Nord Loti wã ad yaa waoogdg arrondissement 11 pʋga ad rasem sẽn loogã ad b ra bɩ mairie wã zakã pʋga n zẽgsd koees n wilgd b sũ-pa-noangã yaa sẽn kẽede ne huissier de justice n wa ne masĩn dãmba n na n kõ zags pisoobl a yembre n wilgd n bala tɩ ad voɩg ninga pʋg b sẽn be wã ad yaa karen-doog voɩgo. Ad karen-doogã soab me ad yaa yam tẽng wa paase naaba la karen-doogã d sẽn pẽnegba ad b wilgda tõndo n wa n to la bãmba sẽn wa n paam b zĩigã. Nebã sẽn wa n koosd Nord Loti wã sasa tɩ Nord Loti wã a be tõnd village wã tɩ mam ges nebã yẽ n deesd b me rẽnd n koosd wã mam dat n maana école tɩ mam kos m saam dãmbã tɩ ba me tɩ yell ka be ye. Mam sẽn da yɩ bilf n da kood zĩig ninga la mam kell n kosba n yãk 4 hectare ra ta 95 yʋʋmde. La mam sẽn wa na n ning kugã t'a 98 sẽne ning kug n gilgi n sel tɩɩse t'a yaa noan luti. Noan luti wã tɩ ba wat n mete n kẽede tɩ neb n koosd neba hali tɩ wa n kell maama ka le tar 4 hectare. Donc mam gʋls ministère n wĩndgi tɩ mam da tara zĩiga la 4 à 4 hectare ne tɩ mam kosame tɩ b wa maane bõndo bornage tɩ b wa magã n keta 4 à 4 hectare. Donc tɩ ministère yet a tɩ dẽnda lotissement sẽn watã bɩ mam ges n kose tɩ b paas tɩ ta 4 hectare tɩ mam sɩd gʋlse la m kos tɩ ministère maan lettre n maam tɩ mam paas n kɩs lotissement rãmba. Donc lotissement rãmb sẽn deegã b sɩd ka kõ maam 4 hectare, b kõ maam 28 188 mètres carrés. Mam dee yẽ kell n yalsem na n zug n maan titre foncier. Nin-buiidã sẽn da vʋɩ karen-doogã vʋɩgẽ wã a da taa yʋʋm pisi la zak wotone la zu-loeesã sẽn wa n na n sɩnga ad yaa bãmba sẽn wa n yik n dat n welg zĩigã n maan karen-saam-dãmb rot n paasã. Bãmba tolame n tall yella n kẽng mɛɛrɩ wã n na n bao yella tɩɩm la b pa tog n wʋm taaba ne nin-buiidã ad yaa rẽ n kɩte tɩ bãmba tall yella n kẽng zoos tɩɩse. La mam wa ne yãka yam n dat zĩigã wĩndig sẽn pukdẽ wã n maan loodmã rãmb n kõ karen-saam-dãmbã tɩ mam kos tɩ b wa welg titre foncier wã loodmã wã toore école la zĩig toore. Welgrã pʋgẽ wã mam pa be n pa yẽ juillet ning ye sẽn be be wã yikame tɩ rẽnda bãmb wã école la mam bool b naab kug zĩirã ye nengẽ n pebe bãmb yaa mam kẽem soaba na yɩl tɩ d gom la d wʋm taaba naoor a tã tɩ be tɩ bãmb pa gom kug zĩid goame. Tɩ mam kẽng na yirã yam tẽng naab nengẽ n tɩ kos tɩ b wa be tɩ b zãgse tɩ mam kẽng mairie wã tɩ kos be naoor a tã tɩ b zãgse bãmb ka maam tõe n bol bãmb mairie wã. Ad sã n ne wa paase naaba a nin-buiidã sẽn yet tɩ huissier de justice rãmbã waam n pa wilg bã ad rẽ pa sɩd ye. Tɩ huissier wã yẽ me wa n wa kõ b 8 jours tɩ b yik rẽ yaa hal mois de juin n looge 8 jours b togs b la fãa tɩ b mi tiiri bãmb la sẽn ka répondre la b ka kelgd baa yela. Donc huissier wã wa wa masã la b yet tɩ b ka togs bãmba la huissier wã yaa n wa sẽn ta noor a tã n wa ges zĩisã baa convocation rãmbã sẽn kõ wã a waame a boola sãnda tɩ b wa yẽ zĩig wã n wa reeg convocation rãmbã la a sɩya ka kẽnge a babsa a sɩya ne me ne a dãmb sẽn paas yẽnna n wa kise la b togsa. La mos-mosã yella tɩ n bee nem-bʋgo wa paase naaba. Yella tɩɩmã yaa sã n da mik lame tɩ bãmb taoor soabã ra tar n la sugr tɩ yẽsgrã bee tɩ tõnd da wʋm taaba mam tẽedame tɩ bũmb fãa yaa ka zĩnd n yẽse sã n zĩnd n yẽse d paamda solution la yẽ sẽn tõod n sẽed n tɩ ned baa ye ka tol n tõe yẽ defiid nebã fãa n defi nanam sã n defie mairie wã mengã b tɩ tʋʋmɛrã ka be tʋl bud ka be n ka toɛ ye n yeta sõngda maam m yeel yaa ad yɛla bɩ a sɩd wã yaa sõma yãmb sã n ka rat sɩda na n yɩ toogo awa tɩ rẽ loog justice me b ka tol n respecte yel baa ye yaa rẽ n kɩ tɩ yella a kell n huissier rãmbã yiib la sẽn wa wã baa yembre bãmb pa respecte n yaoog n yet tɩ b ling b lame yẽ b na n kõ bãmb yikrã sɛb depuis mois de juin tɩ bãmb pa respecte baa yembre f wa masã la yãmb yik n yet tɩ b wa n linga yãmba. Donc yaa justice tʋʋmdã tɩ bãmb yikrã ra tɩ bãmb na n kʋʋ maam tɩ sɛ b tol n kõsa maam me. Donc yella a tɩɩmã mam mim tɩ yaa autorité rãmbã n dat sõm n gese yel-kãnga tɩ tõnd sãn da naaga taab bõsgo tõeme n tɩ b ges b yella. A tõnd sẽn wa yit zĩigã pʋga ad wa paase naab rag n tara sɛka ne wogdg maire central la Arma Pierre be wẽnde b na n lɩɩs taab tʋbẽ n ges wãn wãnto la b na n welg yel-kãngã. Chambre de commerce vota loogr poore, a neb la ninsb sẽn yãke tɩ b na n zĩnd chambre de commerce n le bõonegã yʋʋr yĩnga. B naaga taab n gomda gom-yɛngã. Gom-yɛngã yaa b tõog n gata b nus n tʋme tõog n maneg le bõonegã yelle e tʋmd n taga Abdulai Kĩnda pẽneg b lame la lebg n waame n na n kõd vẽenem. Na baoorã sẽn kẽed ne chambre de commerce wɛɛngã wã, a paga kulemse la yaa Mahamadi Savadgo tɩ boond t'a Kadafi la b le yãk yã t'a na n lʋɩ chambre de commerce taoore. Longomã sasa sẽn kẽed ne kad-yoog soolmã yaa lɛɛb bõonegã noorã la bʋʋrã wa n tɩ waoog n tɩ yɩɩda. La zĩ-kãngã me yaa élu consulaire dãmbã yiibu la b yãk yã. La Seydou Ilboudo sẽn yaa Union des associations des marchés et yaar kad-yoog pʋgẽ kaane wã taoor soaba, bõmba kosame tɩ élu consulaire kãe naag taaba n tõog n tʋm tɩ leo bõonegã zu-loeese paam saabo. Tõnd sũur yɩ noogo ne tʋʋmdã sẽn kẽnd to-to wã, tõnd ta 95%. Tõnd la zãma wã yaa tõnd me la poorẽ wã tɩ tõnd dat n dɩk koɛɛg n bõose élu consulaire dãmbã sẽn kẽbã, yaa tõnd petit commerçant tɩ puk b ne fu la bõe na n ges poorẽ wã la b tõnd tʋʋm ninga sãmbrã sẽn segd n tʋme tɩ commerçant zu-loeesã welge la commerçant tõog n tʋm tʋʋm ninga sẽn na n yɩ Burkina Faso wã nafg beoogo la b ra zĩnd beene tɩ bãmb menga tɩg n bao bãmb menga intérêt bala n bas poorẽ wã ye, parce que yaa poorẽ wã n kɩt tɩ bãmb be beerẽ wã. La yaa wa b gomda paama lekre bade tõnd sẽn pẽneg élu consulaire dãmbã yiibã fãa, a Karim Kompao tɩ boond t'a Naam Abdu la Salif Nikema, b fãa wilgame tɩ vɔta sɩd loogame la wãnkat sɩd waame tɩ b sẽk taab bãgdo n tõog tɩ le bõonegã zu-loees kolg weoogo. Secteur informel la yaa neba yiibu ned ya wa tɩ tõnd naag taaba n gãd taaba n tõog n tʋme n ges petit commerce yell t'a kẽng taoore. Bala yãmb sã n gese électeur dãmbã gill fãa gill n maan waoogrã ka wa yaa neb tusa nu la zaka, la petit commerce wa yaa neb tusa tã la zaka, tɩ bãmb yaoog yaa posa yiibu. Donc wakat kãngã yãmb mikame tɩ yaa petit commerce pãng n yɩɩda. Tõnd sã n ka gãd taab sõma n tõog n tʋme tɩ petit commerce kẽng taoore, bala tõnd la be neerã rãmba. Masã wã lebga tõnd zĩnd ne taaba n gese d na n maana wãna n medba yirã tɩ leeb bil soab tõog n lebg leeb kãsenga tɩ d miime tɩ tõnd n kẽ chambre de commerce wã kaar yoog wã. Tõnd yaa tõnd d yiibu, tõnd d yiibã ka tõe n décide baa fɩ chambre de commerce tɩ tõnd zãngã ka lagem taab ye, tɩ tõnd zãngã ka ges intérêt général la ye. La nebã fãa sãn lagem taaba n ges yende, yãmb na n mikame tɩ sẽn be b chambre wã tõnd patron mã b na n kelga tõnd, b na n kõ tõnd sɩda, b na n kõ tõnd confiance. Sas kãngã tõnd daabã na n pidame. La yãmb sã n base tɩ yaa neb a yiib n be chambre wã n lebg n zĩ ne idée rãmbã n ka accompagner ba n na n yɩ toogo tɩ mandat wã tõog n yɩ mandat de réussite. Wa naam ab sẽn da gom longomã sasa wã, b wilgame tɩ bãmba na n sɩd nidgã pãnga n tõog tɩ lɛɛbdbã wɩsg fãa paam b registre de commerce. Sẽn le paasde, b na n zabame tɩ cadre professionnel la a paam ziiri n yɩɩg wa sẽn da yaa soab pĩndã. Tõnd da gomd na n subventionne la registre de commerce bãmb tusa yi kõ petit commerçant mã yʋʋma nu wã gilli. Yʋʋma nu wã pʋgẽ wã, yʋʋm fãa tõnd na maana registre de commerce bãmb kobs naase. Donc registre de commerce yika tusa nii la kobs nu, tõnd na n baooda tusa naas la kobs sii n paasdẽ fo wa ne tusa naas la kobs t'a tɩ pa na yel tɩ entreprise rãmbã paas wʋsgo. Carte professionnelle de commerce yã maan ges waoogd ne Burkina gilla yaa commerçant maan yɩɩda tɩ b yaoog n maan bũmb yetɩ carte professionnelle de commerce tɩ yaoog n ka professionnel ye. Fo ka tõe n dɩka n wulg ne tɩ tar valeur ye, ka tõe n dɩ police sã n yek fo na maan contrôle, fo ka tõe n wulga seb kãng ye. Fãa yĩm pɩɛs n ta banque n dat n dee ligd, fo ka tõe n dɩka n dee ligd ye. Donc ça veut dire t'a ka tar yõod kɔa. Tõnd na n tɩ n bõosa tõnd na n tʋmame Wẽnnaam sak loogr poore tɩ b ninga valeur tɩ b bãng tɩ commerçant me tar valeur. Sã n ne Salif nin-kẽemã nengẽ, bãmba wilgame tɩ segdame tɩ b tõoge n mao tɩ élu consulaire dãmbã sẽn kẽed ne loe bõonegã zĩigẽ wã, b sõora paam paasgo sẽn na yɩl tɩ b tõog n gom tɩ b kelg b koeesã chambre de commerce taoore. So-kãngã tõnd le bõonegã a posa yiib la b kõ tõndo tɩ sẽn wat bɩ tõog n ta piiga, sãn ka ta piiga bɩ tõog n ta yopoe. La yẽ fãa segd n yɩ lit la bõsgo sẽn na n bõse tɩ mikame tɩ tõnd n tɩg n yɩɩda koabg pʋgẽ tõnd taa pis wɛ. Il faut tɩ paas tõnd pos rãmbã. Nebã fãa paamame, koangd ka be, nebã fãa paamame, d gã taaba tɩ yaa haya zẽkd sugre. La manegr naab kell wilgame tɩ chambre de commerce taoor soaba, a Mahamadi Savadgo, b mao n sɩd tʋm tɩ b sẽn pʋlem bũmb ninga sẽn na yɩl n tõog n yãag tʋm-tʋmdbã bɩ b sɩd nadge t'a paam pidsgu. Tõnd kota wẽn tɩ Wẽnnaam kõ b laafɩ. Tɩ b tõog n pidsi pʋlg ninga, tõog n pidsi raab ninga, tõog n pidsi alkaoor ninga sẽn dɩk ne n buiidã, tɩ président national la tõog n tʋm tʋʋm bãmb fãa yelle n leb n sig tẽngrã tɩ tõnd fãa sũur noogo. D wilg tɩ chambre de commerce sullã b tʋʋmda tiki tak yab na tõog n tʋm tɩ lɛɛbd ba bũmb ra kẽ weoogo la b sẽn sõmb n paam bũmb ninga a tõog n tab wa sẽn segde. D kibe wã na n kẽnga taoore. Président Roch Marc Christian Kabore ad b yãnesame premier ministre tʋʋmde leb n paas ne goos neemã tʋʋmde. Dẽnd masã Burkina Faso nin-buiidã sẽn zẽed gũud bũmb ninga yaa premier ministre paalg la ninga b sẽn na n wa ning tʋʋmdã pʋgẽ wã yaa bãmb masã la b sẽn gũude wotone wã. Y barka m saam-biisã fãa zãn kɛpɩ ya zĩ-kãngã na n tekd kibe wã yaa be Wẽnnaam taasg laafɩ la na n le paam taaba ne kibɛ taab yɛsa.